Aturan sehat untuk batuk dan bersin. Batuk dan bersin adalah merupakan reaksi tubuh untuk mengeluarkan penghambat atau partikel asing yang ada di saluran pernapasan, debu, asap, lendir, yang menandakan tubuh sedang mengalami gangguan kesehatan. Manfaat aturan sehat batuk dan bersin. 1. Untuk menjaga kesopanan. 2. Meminimalisir penularan penyakit terhadap orang sekitar. Ketika batuk atau bersin, kita atau anak menyebarkan droplet atau cairan halus ludah atau ingus, yang memuat ratusan ribu bakteri atau virus di dalamnya. Cara mencegah batuk dan bersin. 1. Hindari batuk bersin di depan orang lain, geser tubuh beberapa langkah setidaknya palingkan tubuh sehingga tidak menghadap ke orang lain. 2. Hindari menutup dengan telapak tangan karena akan membuat tangan terpapar bakteri atau virus, sementara tangan kerap menyentuh bagian tubuh lain seperti hidung dan mulut. 3. Tutuplah mulut dan hidung dengan tisu saat batuk bersin, pastikan mulut tertutup rapat oleh tisu sehingga droplet yang dilontarkan bisa diminimalisir penyebarannya. 4. Jika tidak ada tisu, tutuplah mulut atau hidung dengan siku tangan bagian dalam selain dapat meminimalisir lontaran droplet, telapak tangan pun tetap bersih. 5. Segera buang tisu di tempat sampah, hanya sekali pakai. Jangan letakkan di atas meja, ranjang atau tempat lain yang umum digunakan orang karena bakteri atau virus mudah menyebar. 6. Cuci tangan atau siku bagian dalam setelah batuk bersin, dengan air mengalir atau dengan larutan sanitasi yang aman bagi kulit. 7. Hindari penggunaan sapu tangan berulang, karena telah menyimpan bakteri atau virus setelah digunakan, cuci dengan bersih. 8. Selama batuk pilek, sebaiknya gunakan masker untuk meminimalisir penularan ke orang lain. Terima kasih sudah menonton, sampai jumpa.